Мацах цхьана заманахь вехаш хилла чӀогӀа вовшаш дукха везаш ши доттагӀа. Ӏера-вахара гена-генахь хиллехь а, кест-кеста вовшашна тӀевоьдуш дикане-воне кхочуш хилла и шиъ. Лелаш хан-зама яьлча, воккхалле лестийча, вовшаш тӀекхачар лахделла церан. Эххар цу шиннах цхьаъ цамгаро а лаьцна меттавижина. Цамгар кӀаргъелла. Ша-шех дог диллича, шен кӀант тӀе а валийна, цуьнга къамел дина дас: «Со кхин дукха вехар вац, со кхелхинчул тӀаьхьа сан доттагӀчуьнца долу гергарло шира ма далийталахь. Нагахь гӀо оьшуш я дагавала везаш меттиг хилча, цо шега далург дийр ду хьуна». Да кхелхина. Ненан ша цхьаъ висча, чӀогӀа сабарзделла шен ден доттагӀа волчу вахана иза. ДоттагӀчун кӀант ша волчу кхаьчча, чӀогӀа хазахетта, хаъал къонвелла, воккхавеш хьаьвзина хӀусамда. Ерриге а юрт гулйина, хьешан-сийнан кхаа дийнахь-бусий той хӀоттийна цо шен уьйтӀахь. Луларчу юьртахь цхьа совдегар хилла кӀентан ден доттагӀчуьнца зӀе тасуш, амма хӀокхо иза тӀекӀавеш ца хилла. Иштта и меттиг яьллачуьра совдегар оцу тойне вахана, кӀант ша волчу хьошалгӀа кхайкхархьама. «КӀант, — аьлла ден доттагӀчо, иза луларчу юьрта хьошалгӀа ваха новкъа воккхуш. — Цуьнан шуьнен гӀо, амма хьайга ца доьху дика ма делахь царна. Дуьненахь дуьйцу мел хезна маларш, даарш хилла шуьнехь, хьалха дехкина. Цигахь гулбелларш юьртахь тоьлла нах, совдегарш, хьоладай хилла. КӀант царна юкъахь массарел а жима хиллехь а, хьаша хиларна, вазвина, баьчча ваьккхина охьахаийна. Шун долош кӀантахь хьалха теттина уьстагӀан кхехкийна корта. Метта а, лерга а юьхьигаш ехна, той тхьам дина, хьалха татта безаш хилла иза. Амма и дайн гӀиллакх-Ӏадат кхочушдан шуьнехь урс ца хилла. Урс схьада аьлла, шуьнан хьашт кхочушдечаьрга мохь тоьхна хӀусамдас. Иза схьадаллалц Ӏийр дац вай, урс соьгахь ду аьлла, шен киснара дашо мукхабала урс схьадаьккхина кӀанта. Оцу уьрсах бӀаьрг кхеттачхьана иза дезаделла, ойла йоьхна Ӏаш хилла хӀусамда. Эххар, шен Ӏаьржачу Ӏалашоне кхачархьама къамел долийна цо. Сан хьоме юьртахой, шуна дагадогӀур ду, къуша къола а дина, сан чуьра хӀуманаш яхьар. Дера догӀу селхана хилча санна-м, аьлла, барт бича санна хӀусамдас аьлларг тӀечӀагӀдина шуьне хевшина Ӏачара. Шуна соьгахь гина хила тарло-кх дашо мукхабала цхьа урс, юха а вистхилла совдегар. Муха ца гина, дера гина-кх массарна а-м, чӀагӀдина чохь болчара. Сан чуьра яьхначу хӀуманашца дайна шуна гина долу урс ду-кх вайн хьешехь дерг, аьлла хӀусамдас. Дан а дера ду, аьлла, юха а хӀусамда бакъвина шуьнехь Ӏачара. Шуьнера гӀайтта дича, оцу уьрсан да ваьллий, кӀантан ден доттагӀчуьнга дӀахаийта деза, аьлла хӀусамдас. Харц тоьшаллица кӀантера урс даккха, шен яйна хӀуманаш къунах хьарчо а дагахь, кхел гулйина совдегаро. Цига вахана кӀант а, цуьнан ден доттагӀа а. Теша шена тӀаьхьа а хӀиттина, и урс шен яйначу хӀуманашца хилар кхелехь а чӀагӀдина совдегаро. Кхело и бакъ хилар сацийна. Делахь дика ду, аьлла ден доттагӀчо, хӀинца суна хаьа и урс кху совдегаран хилар. Шуна лууш делахь, и урс кху кӀанте муха кхаьчна дуьйцур ду ас. Цхьана дийнахь со вара кху кӀентан да волчу хьошалгӀа воьдуш. Вай юьртан гела валале ненан истехь бертара Ӏуьллуш докъана тӀекхечира со. Схьакарийча, некхан уьн тӀехь догӀаделла и урс доллуш, вийна Ӏуьллу сан доттагӀа хиллера иза. И урс кху кӀанте айса дӀалуш, нах гулбеллачохь киснара иза схьа а доккхуш, нахана гойтуш хилалахь, цо шен да лохур ву хьуна, элира ас. ХӀинца вайна гуш ма-хиллара, уьрсан шен да тхуна тхайн мостагӀа карийна-кх, аьлла, шен къамел чекхдаьккхира цо. Совдегар кхетта, ша бакъваьттина тешнабехк шех бахана хилар. Кхелера цӀа веача, мукъаваьлча, ден доттагӀчо аьлла кӀанте: «Цундела, Дариса-м, хьо шуьне воьдучу, хьайга доьхуш доцу дика ма делахь, хьоьга ала».